aqyawf-anr ghaq bifnaeq lar ma arlawr. Aqyawf nar-aq aqjeq aer nga laer nar-aq, yawnyir nyir-aer ngae nae aqda shir-awr aqda maqbaw ni daeflaf-eu teu ghaqdoer yawr doer-awr nae yawr-aer saqnya jeq arlawr. Aqcawq khawf hawteq lar nga laer aer-eu nga arlawr. Aqda maqbaw-eu mirnae noeqshaq caw ma de. Ngeurmae arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav ghawqmyani yawqha-euq aqda, yawqha nymrshawr jir, ความอบอุ่น ความสะดวกสบาย laer jawrmawf mae. Nuisar of of-aer, nymrshawr jir tiqkawv lof-aer maerpyawq tiqgar ciqdzoer-awr nae heulof-aer jawrmawf mae arlawr. Ngeurmae arlawr. Daefle nar-aq, aqda laer kur-eu maqof. Aqda narkhan maqza jeq haw. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmyani jawr mae. Ngaq-anr jir noeqshaq mir-a arlawr. Garkawv heu-anr ja keuvlar nar, aer-awq ngar nar-aq aqda aqma baw ma. Aerkhawf ni aqda aqma maqbaw-eu deuq-euq ความรู้สึก khoer, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer-euq shaqzanq khoer ngar ovshaw nya ma arlawr. Nar teumirnae ngar garkawv heu-anr aer nya-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Daefle nar-aq, zawqbaw aqda maqlof-eu, puq daefle nar-aq, zawqbaw aqda-euq myavpyawq maqya mawr-euq tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq yawr gaq nya arlawr. Aqyawfmaf nuima nyir mae. Aqyawfmaf nuima nyir-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer maqbyan kuf-eu tiqjeq jeq byov-ir-euq gar dur mae arlawr. Aqda-euq nuigaq maqza, aqda-euq hawqghof maqdzaq, aqda-euq nae tae-ir-euq shaq maqya dzaq haw-aq. Aqyawfmaf puq daefle-awr daefmawr le nar-aq, aqda-or laer maqkur hawni arlawr. Shir-euq deuq jir jawr-a de, ghawq-ir-euq deuq jir jawr-a de. Hawr nae aqdui ha puq daefle-awr huiqlar-awr aqda-or laer kur nya lar-awr, arcuiv huiqlar-euq nar-aq, shirbyov naeqlaf-eu deuq ghae jir jawr mae arlawr. Aqda myavpyawq zarmawr, aqda-euq hawqghof yadzaq-awr, aqda nae yeur-euq maeqtsoeq zadm-euq jawr mae de arlawr. Aerkhawf ni, garpaer tiqkhaeq laer lar-awr, tiqzir maqlof naeqlaf-euq arlawr. Tiqzir maqlof naeq ni, arcuiv huiqlar-euq gar byaerdzae-awr ghawq-ir-euq deuq jawr-a. Aernar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq garkawv-anr tsaq-eu nga laer aernar, aqyawf nar-aq, yawnyir nyir-aer ngae nae aqda shir-euq baqdanae, ghawqmya ghaq nae hawtaeq gar yadaq-awr, ghawqmya ghaq nae dzaqdoer-eu jeq mr zadaq-euq nga arlawr. Cawqdeuq naeq-aer cawqcawq-ir nar-aq, aqcawq aqda aqma sheuq-awr dawqdae gha-ir ma laer aer ngae, aqyawf nar aqda maqjawr. Tiqghaq sheuq-eu irkhar maqza arlawr. Khoermirnae, zawqbaw aqda maqjawr-eu ghaq, smr-anr sar ngaq maqtsif laer teumir aer mae. Zawqbaw aqda maqjawr-eu ghaq, saqghaq baq-awr ghaq zawr baq nya laer teumirnae aer mae arlawr. Aqcawq aqda aqma sheuq-awr dawqdae gha-ir nar, zawqha nar aqda maqjawr arlawr. Aqda maqjawr, aqma aqda maqlof arlawr. Aqma aqda maqlof-eu tsawrhaq deuq-anr nuima, aqyawfmaf nuima zawr nyir-a. Nar teumirnae arlawr, ngar aernaeq mawf mir-a. Iqnan tsawrhaqzaq arlawr mirtsaq khoertav haw ghae le ngae tiqjawr, aqda-euq nuigaq maqza-euq, aqma-euq nuigaq maqza-euq, hawr nae nymrshawr jir lafkhoer aqda hawr nae aqma jawr-eu khawf, tiqghaq tiqkawr tsanr-awr ghawq-ir-euq arlawr. Aqda aqma jawr-eu khawf de, ghawq-ir-euq tsawrhaq jir ghawqmyani jawr-a de arlawr. Daef-awr nae ghawq-eu shir nae ghawq-eu maqngeur-a. De, haeq heugar heu jir ni cav-ir taef saqlaq-ir-euq lafkhoer jawr-a. Nuima tsawqpav taq-eu lafkhoer jawr-a. Yawqhar yawqha-eu daefzir lafkhoer nuikhanr maqshir coer-euq heu-eu lafkhoer jawrluf-a iqnan. Aernar teumirnae ngar nawq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Nawr lawnmr-aq aqda shir-awr nae shir ghawq-eu nga. De, yawnyir-aer nga nae aqda ghawq-ir-awr aqcawq nawq-anr hawteq-eu jeq-anr, nawr nuima nyir-eu jeq-anr, myavpyawq navmaer nyir-eu jeq-anr ghawqmyani yadaq-euq nga nawr. Aerkhawf ngar nawq-anr aernaeq ma, ghaq taqbaq de. Arlawr ghaq taqbaq. Iqnan mirtsaq khoertav zawqbaw darma maqkur hawr-euq aqdui taef maqngeur-a. Iqnan mirtsaq khoertav zawqbaw darma maqlof-eu aqdui taef maqngeur-ir-a. Heulof-aer yanoeq jir mae arlawr. Tsawrhaq yaq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq garkawv mawrle-eu shaqzanq-anr aqdui-aq tiqjeq maqjanr nya-eu mirnae lawr la. Nar teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav-euq tsawrhaqzaq heu zawqbaw darma maqlof-a yawf nuinyir nya laer arlawr. Pyurshuir maqanr ngae yawf nui maqnyir arlawr. Aqjeq par ghae nya-eu arlawr. Oeqpaq oeqma-euq tiqzir aqda aqma maqlof arlawr. Aqdui-euq tiqzir khawf aqda aqma maqlof. Aqda aqma-euq tiqzir khawf aqdui maqlof arlawr. Iqnan tsawrhaqzaq daefle-awr laer pyeuf-eu pyeufle-awr, nawq-euq zaqma, ngaq-euq zaq mae, ngaq-euq aqda mae, ngaq-euq aqma mae laer heulof-aer mirtsaq khoertav bidaef bijawr-awr, tsawrmyanr bijav-awr nae arlawr, tiqghaq tirghaq arlawr heulof-aer nymrshawr jir baw, cawqsar baw, zaq jawrle laer heulof-aer baetaq-euq jav-eu mirnae, iqnan mirtsaq khoertav heulof-aer pyeuf ngaq-a lawr nar teumirnae, gaq-eu aqnyir-or arlawq, ngar nawmaf-anr ghaq bif keuv ma arlawq. Ngar khawfni ghaq bif keuv-eu maqngeur nar, aqyawfmaf-euq nuima shaqzanq aqyawfmaf nae siqtirkaq haq-ir pav-ir heugar heudeuq maqlav saf nya arlawq, ngar maqlav saf nya. De, aqdui ha yawqhar zawqha ghae noeqjir-awr nae arlawq, maqngeur nar khawf maqlav saf nya ya arlawq. Yawqhar zawqha lavsav-awr nae yawqhar zawqha ghaq dzur-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer yawdaef daef-eu maqngeur nar arlawq. Ngeur mae arlawq, aqcawq yawqbaw dar maqkur ngae aqdui yawqbaw dar maqkur har mqzaq nar ghaq baq mae arlawq. Nar teumirnae ovsaw nya mae de. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur arlawq, hawteq-eu tsawrhaq ghawqmya dzawr taef-a. Da nae jeqbir maqof-eu murtsoeq pyeuf-awr, da nae hawghof maqdzaq-eu zaqnur pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae tiqjeq maqngeur-a arlawq. Da nae hawq mr maqduq-eu zaqduq pyeuf-a. Mr-euq maqya dur-eu, sar-euq maqya geuf heu pyeuf-a. Aernar teumirnae yawqghaq navluf ghaq baq mae heu tiv-a de. Aqda aqma maqdzawr-eu deuq-aq, aqda aqma dzawr-eu deuq nmr garkawv heukawv-anr bae-aq, yawkhav-aer maqsiq nya nga arlawq, yawkhav-aer maqov saw nya. Or, teughaq aqjeq mirnae ghaq baq nga. Or, teughaq aqda aqma maqdzawr ni ghawqshaq shaq-aer nga laer haw-eu taef mae arlawq. Aerkhawfni aqdui ha-eu tiqzir lafkhoer arlawq, maervar cavle-eu luf-ir ca-a arlawq, yawqghaq navluf, tiqghaq tiqzir tiqghaq tiqpov zadzir ler-eu lof-aer tiqghaq tiqpov zaghawq ir-eu baw mae. De, myanr-eu maqaer, nymr-eu maqaer, yawqghaq navluf daefzir lafkhoer arlawq. Teumirnae aqda deuq-awq yawqha zaq byaerdzae-awr, aqma deuq-awq yawqha zaq byaerdzae-awr yaghawq ir, zaqdeuq-awq yawqha aqda aqma byaerdzae-awr yaghawq ir-eu mae arlawq. Shir-eu jeq arzamq, nawq-eu arzamq keuvlar nar nawr yashir-awr, ngaq arzamq keuvlar nar ngar yashir-eu mae. Nar teumirnae aqda aqma maqlof arlawq, zaqdeuq khawf aqda aqma-anr maqlof, aqda aqma-euq zaqdeuq-anr maqlof nga arlawq. Shir-eu jeq-aq aqdui ha tsergeuf nya-eu maqngeur mirnae, nar teumirnae shir-awr nae shirghawq-eu mirnae, maqgar nga arlawq. Nawr nar-aq, oerjeq nymrshawr jir-euq lafkhoer daef-awr nae ghawq-awr nae can-eu maqngeur mirnae arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf arlawq, shir nae shirghawq-eu jeq maqghae nya-eu mirnae arlawq, ngar ghaq bif keuv ma arlawq, ghaq taqbaq de arlawq, noeqtmq lafkhoer noeqjir-awr nae aqdui ha ghaq dzur dzur-aer jawrlawq laer aernaeq mawf mya de. Miqyaer bosav luf de.